إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقي السحرة ساجدين. Muhtaram o mukarram o muazzaz samein, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor ziba 120 nombor ayat telawot gora giyé, وألقي السحرة ساجدين. E ayat ibar sombonde ar kessú hotá loiyaré házir óiyi. Ar kessú hotá hoódde kiyólla, yar agottú onora doros uggúa fúinno, zibar mazé 113 nomborottú cúru gorí 122 nombor foijjonto ayat inor tofsir gora giyé. Héçe bútore 120 nombor ayat ibar tofsir gora giyé. Lekin e 120 nombor ayat ibar tofsiror mazé ar kessú hotá baki roi giyé goi. E hotá hín hoibálla buliyaré onorar samne házir óiyi. Te ibá honó noya doros no, bolke agottú zibá soli giyé goi 113ttú 122 foijjonto zibá doros soillé, e doros ibár totimma. E 120 nombor ayator mazé ze kessú hotá baki roiyé, híinoré hoibálla onorar samne házir óiyi. Allah subhanahu wa taala toufik dile, incállah, biiznillah, e kessú hotá zin baki roiyé, híinoré yiántu incállah hoiyum. Yar agottú añára ayat ibár torjoma de motolob añára zani aiccí. وألقي السحرة ساجدين, ibár torjoma óilde jadugor ókkolore sóidar mazé dháli diya giyé, majhulor torjoma. Jadugor ókkolore sóida goróiya banaiyaré dháli diya giyé. Yián óilde torjoma. Ayat ibár motolob óilde, فخروا سجدا لربهم. Yáni, híba siga majhul óileyo, ibá marufor manar mazé. وألقي السحرة ساجدين, híyanor motolob óilde, فخروا سجدا لربهم. E jadugor ókkol, hóde ítara Allar samne tara sóidat foijjé. Zettót mazé Musa alaihissalame mujeza deháiye, dhoóñr uggúa háf boniyaré híbar laçí híbaye, jadugor ókkolor tamam háf beggúnoré zettót mazé gili félaiye, tóile tara buzí faijjé de Musa ibá Allah taalar uggúa sóicca nobi, Allah taalar sóicca rosul, ibár yián de asé mujeza, yián Allar torfóttu óiye de, héen hoi tara hók de yiánoré buzí fariyaré, hítara Allar samne tara sóidat foijjé. Hétolla ayat ibár motolob óilde, ibá majhul óileyo, ibár motolob óilde jadugor ókkole Allar samne tara sóidat foijjé, marufor mana. Eddúr foijjonto añára ayat ibár torjoma de motolob buzí faillám. Baki de yó ammá sual fore. Sual óilde, Allah subhanahu wa taala sigaye maruf loiyaré tó hoi faitto, sajadu en hoi faitto, yá de خروا سجدا héen hoi faitto. Lekin Allah taala sigaye maruf loiyaré ítara sóida goijjé, tara sóidat foijjé, héen no hoó, héen no hoiyaré sigaye majhul aniyaré hoiyé, وألقي السحرة ساجدين, ítara sóidar mazé dháli diya giyé héen hoiyé. Sual óilde, yiánor hékmot ki? Allah subhanahu wa taala marufor siga no aniyaré, tara sóidat foijjé héen no hoiyaré, sóidar mazé dháli diya giyé héen hoiyaré, sigaye majhul kiyólla ainné yián mazé, yiánor hékmot ki? Yián óilde sual. E sualor juab óilde, Allah subhanahu wa taala marufor siga no aniyaré, majhulor siga aniyaré, bonda ókkolore e hotá anor torf icára gorédde. Zettót mazé Musa alaihissalame mujeza deháiye, ítara hókore buzí félaiye, ítarar samne hók wazé ói giyé goi. Musa alaihissalamor mujezaye ítarare endilla mojbur gorí félaiye de, ítara sóidat foronor uore, sóidat foronor uore tara ki ói giyé, mojbur ói giyé goi. Ítara ajez ói giyé goi. Musa alaihissalamor mujezaye ítarare sóida goronor uore ajez banai félaiye. E hé hotá añáráre buzíballa Allah taala ye keén hoiyé, "وألقي السحرة ساجدين." Hóde itaráre sóidar mazé dháli diya giyé. Musa alaihissalamor mujeza híane itaráre sóida gorónor uore mojbur banai félaiyé. Itará mojbur ói giyé goi, ajez ói giyé goi. Ar sóida gorónor mazé honó rasta nái tarallar, iman anónor mazé honó rasta nái. E hítarar ajezi, hítarar estarari, híanoré buzíballa Allah taala sige mojhul ane ar ki hoiyé, hóde "وألقي السحرة ساجدين." Itaráre hóde sóidar mazé dháli diya giyé. E yián óilde hékmot, sige mojhul anónor. Yáni hítararé sóida gorónor uore Musa alaihissalamor mujeza híane ajez banai félaiyé dé, hé hotá añáráre buzíballa buli ar Allah taala sige mojhul ain. E sual ibar juwabor mazé ar baáze mufassirin ókkole aró kessú hotá hoiyé. Zeén niki Imam Bagawi rahimahullah, Muqatil ibne Sulaiman rahimahullah ttu nokol gorédde hondilla, hóde ibá sige mojhul Allah taala zibá niki ainné, "وألقي السحرة ساجدين", jadugor ókkolore sóidar mazé dháli diya giyé, héen hoódde hóde ibá dháli diyé óilde Allah taala. Yáni, "ألقاهم الله تعالى." Hítararé Allah taala sóidar mazé taráre dháli diyé dé. Tará sóida goróiya tará, tará sóida goróiya hítara, lekin sóidar mazé dháli diyé óilde Allah taala. Hóde hétolla sige mojhul aniyaré, "وألقي السحرة ساجدين" en hoiyé. Ar baáze mufassirin ókkole hoódde hondilla, hóde "ألقي السحرة" ibar maana óilde ki, Allah taala hóde hítarar dilor mazé elham goijjé, hítara sóida goríballa tarár dilor mazé dháli diyé, hítara sóida goijjé. E híanoré Allah taala sige mojhul aniyaré taráre sóidar dháli diya giyé héen hoiyé. Imam Akhfash rahimahullah hoódde hondilla, hóde itarar sóida zibá goijjé, sóida hóde bicí zoldi gorí goijjé. Itará Musa alaihissalamor mujeza dekíyaré hítara háiran ói giyé goi. Ibá jadugor noó dé, ibá Allah taalar torfóttu uggwá saiccá rosul dé tará zani félaiyé, yián mujeza dé yián buzí félaiyére, hítara hóde endilla zoldi gorí sóida goijjé dé, goiyá dé asé honíkka dhikká mari félai diyé fán héen óiye. Bicí zoldi gorí sóida goijjé, zeén niki uggwá maincóre dhikká mari sóida mari félai diyé fán, hóde héndilla gorí sóida goijjé tará. E héndilla bicí zoldi gorí sóida goijjé dé, itaráre dé asé ki nahó, bicí sur'atus sajda híanoré, bicí zoldi gorí sóida goijjé dé, híanor hóde Allah taala tabir goijjé, "ألقي السحرة" hoiyére, taráre hóde sóidar mazé dháli diya giyé hoiyére. E endilla endilla dé asé, sige mojhul aniyaré, "وألقي السحرة" hoiyé dé, híanor hékmot ókkol boyan gorá giyé, mufassirin ókkole muktalif kisimor boyan goijjé, iín beggúnor ehtemal asé, maana iín beggún sóhi, juwab iín beggún sóhi. Tóile eddúr foijjonto añára buzí faillám, ibá sige maruf no aniyaré, Allah subhanahu wa taala sige mojhul kiyólla ainné, "وألقي السحرة ساجدين" kiyólla hoiyé dé yián. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.